Campo de Criptana se convertía hace unos días en epicentro de la caza femenina con perro al convertirse en la sede de la final del Campeonato de España de esta disciplina, en la que tomaron parte 33 deportistas de todas las regiones del país. Una cita con la que se ponía de relieve la cada vez más importante incorporación de la mujer al mundo cinegético, especialmente a la caza deportiva, y con la que se reivindicaba la rotura de los roles tradicionalmente establecidos en este sector. Competición que a su vez se desarrollaba dentro del marco de la conmemoración del Día de las Mujeres Rurales, y de ahí que las autoridades presentes en el campeonato destacaran la importancia del colectivo femenino en los ámbitos rurales y su participación cada vez más activa en todos los aspectos de la sociedad, incluido el cinegético. Uno de nuestros compromisos ha estado siempre vinculado con promover la participación de las mujeres. Es una apuesta clara por la igualdad y por visibilizar a un colectivo que se dedica de manera profesional al deporte, y que en nuestro ámbito rural es más difícil o es más complicado de ver. La mujer para la Federación Española se ha convertido en un eje estratégico de trabajo. Yo creo que la caza está en deuda con la mujer, igual que está en deuda con la mujer el mundo rural y otras cuestiones, y creemos que ha llegado el momento de hacer una apuesta firme para que la mujer se incorpore a la actividad cinegética, que poco a poco estamos lográndolo, y obviamente eso va a tener un impacto sin duda también en el mundo rural. Tenemos un estatuto de la mujer rural, un estatuto pionero que ha facilitado esa incorporación de la mujer en distintos ámbitos, y sobre todo en la titularidad y la presidencia de cooperativas del ámbito agroalimentario. En esta localidad, en Campo de Criptana, tenemos por primera vez a 2 presidentas en cooperativas de esta localidad. Muy importante esa incorporación de la mujer en esas cooperativas, que desde luego son el núcleo económico importante que tira de muchos de nuestros pueblos. De hecho, tanto para la Administración regional como para las federaciones de caza que participaron de la organización de la prueba, es un hecho que la actividad cinegética es un motor económico, social y ecológico que, por ejemplo, en Castilla-La Mancha aporta un 2% al PIB regional, gracias a los más de 6.000 espacios cinegéticos, 3 cotos sociales o 120 zonas colectivas de caza. Una actividad que hay que desarrollar de manera responsable, ética y sostenible. Creo que este tipo de competiciones pues dan un poco a conocer más a la sociedad en general, a los profanos en la caza, pues de esa caza sostenible que se practica desde la Federación de Caza, y bueno, si podemos contribuir también, como decíamos antes, a ayudar a los agricultores a minimizar o a paliar los posibles daños derivados de los conejos, pues bienvenido sea. Si hacemos un análisis económico, estamos hablando de que es el 2% aproximadamente del PIB de esta región, que son 600 millones de euros lo que mueve la caza, que son 6.500 empleos directos, 24.000 indirectos, con lo cual, evidentemente, querido presidente, nosotros sabemos perfectamente lo que es la caza, defendemos a ultranza la caza. Ahora bien, defendemos una caza responsable, una caza ética, evidentemente, una caza sostenible. Tras 5 horas de prueba, en la que los cupos acordados fueron 3 perdices, 10 conejos, 3 becados y zorro libre, la cazadora que más piezas obtuvo fue la valenciana Carla Rey, que se impuso a la ceutí Inmaculada Vallejo y a la extremeña María Fernández. Todas ellas recibieron de manos de la organización premios y una serie de productos agroalimentarios en compensación por la victoria.